Apakah kamu pernah lihat kapal bisa terbelah jadi dua? Tenang, ini bukan kecelakaan kok, tapi justru desain canggih. Kapal ini disebut split hopper barge. Dirancang khusus untuk mengangkut pasir atau lumpur hasil pengerukan, lalu membuangnya langsung ke laut atau area reklamasi. Bagian tengah kapal ini bisa terbuka secara hidrolik, jadi seluruh muatan langsung jatuh ke bawah dengan cepat dan efisien. Gak perlu alat berat tambahan, dan bisa hemat waktu serta tenaga. Canggih banget kan?